Rơkâo abih bang phung ƀing đu ƀing ta dŏ gah glai ta mŭt ƀơi anih jơnum. Blung hlâo, pŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, Pô ƀing ta đaŏ, Pô hrih pơjing abih bang mơnơ̆ng mơnuă, amăng anŭn hmâo hrih pơjing ană mơnuih ƀing ta. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, Pô prŏng prin biă mă. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai, pơtô jao laih Ama Daniel. Bơni kơ tha sang yang ngă bruă amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, mŭt tha sang yang klâo boh plơi, laih rĭm boh tơpul ban ngành, ƀing tha hrăl, đah rơkơi, đah kơmơi, ƀing ngă bruă hlăk ai, čơđai hlăk krah, wơ̆t abih bang phung ƀing đu đaŏ ƀing ta, rai pơgop sa boh anih, čang dưi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta nao amăng ƀơi anăp Ơi Adai, hrup hăng hră Adoh Hơđăp mrô 96, mă črăn 9 truh črăn 11 ñu čih kơ ƀing ta tui anai: Pơhrôp bĕ hăng tơlơi rơgoh hiam kiăng kơkuh pơpŭ kơ Yêhôwa, ơ abih lŏn tơnah, huĭ kơtư̆ bĕ ƀơi anăp Ñu. Brơi pơhaih bĕ amăng tơ̆ng krah lu boh lŏn čar tui anai: Yêhôwa jing pơtao, lŏn tơnah dưi dŏ kơjăp ƀu kơtư̆ pơgơi ôh. Ñu či phat kơđi abih djuai mơnuih tui hăng tơlơi djơ̆ găl. Brơi khul tal adai hơ̆k mơak laih anŭn hơ̆k mơak mơai. Brơi ia rơsĭ hăng mơnơ̆ng amăng lŏn ia rơsĭ ur kraih bĕ. Ƀing ta prăp pre pran jua tơlơi mĭn ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai, ta sai hơbĭt laih anŭn ta lơ̆k amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mrô 8. Akŏ ñu: Bơni hơơč tha kâo. Mrô 8. Tơdah kâo lăng ƀing ta hiam klă, Ơi Adai, Ñu pơkơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrơkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi pơgop lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn hơdip nanao. Amen. Kâo pơtô jao Ama Daniel đĭ pơ anăp pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing ta sa pran jua. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Bơni kơ tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin yom pơphan Ih. Bơni kơ abih bang tơlơi mơyun hiam Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi. Laih anŭn bơni mơ̆n Ih hmâo pha brơi gơmơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua. Găn kơ sa mlam mông gơmơi pĭt pơdơi Ih hmâo dŏ hrŏm. Yam mơguah anai gơmơi bŏ hăng tơlơi mơak, dưi rai truh sang kơkuh pơpŭ Ih anai, nao pơ anăp Ih kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih. Mông anai gơmơi mŭt nao kơ hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, blung hloh ơ Ama. Ih jing Pô Mơyang, Pô thâo krăn abih bang. Ƀu hmâo sa mta tơlơi hơget ôh dưi dŏp ƀơi anăp Ih. Tui anŭn yơh ơ Ama, tơdang amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi găn sa hrơi kơm rơgao, gơmơi ngă soh glaĭ hăng Ih. Gơmơi ngă pơrơngot Ih. Mông anai mơ̆n ơ Ama, rơkâo kơ drah yom pơphan Ană hơjăn Ih jing Yang Yêsu sut lui hăng pơplih pran jua kơ phrâo brơi kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Kiăng ƀing gơmơi hăng pran jua mơak, hơjol, rơgoh hiam, nao pơ anăp Ih. Kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi mưn găn tơlơi mơyang Ih dŏ tơ̆ng krah amăng hơdră ƀing gơmơi. Rơkâo Ih pha tơlơi pap Ih kơ pô tăt gai hơdră. Hơget ñu hmâo čih pioh dưm dăp pap prai laih. Laih anŭn amăng abih bang tơlơi hiăp ñu, kiăng kơ Ih brơi ñu hmâo tơlơi pơhiăp rơngai, ƀu hmâo skul sơbư̆ sơbă hơget ôh, ơ Ama. Kiăng kơ abih bang hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ anŭn dưi ngă pơmơak Ih. Rơkâo Ih pha tơlơi pap Ih brơi kơ ƀing tơpul pĕ gong brŏ. Kiăng nanao gơñu thâo yua tơlơi thâo thăi gơñu, yua tơkai gơñu, tơngan gơñu, kiăng kơ pĕ yŭ tui hăng tơlơi adoh. Ih pha tơlơi pap Ih kơ ƀing tơpul adoh kar kaĭ mơ̆n. Amăng anŭn hmâo ƀing čơđai, ƀing hlăk krah hlăk ai, ƀing tha. Čang čai gơmơi dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, dŏ hmâo pran kơtang. Gơmơi kiăng biă mă, nanao pơyơr ƀơ̆ng čơlah ƀing gơmơi adoh bơni anăn Ih, ơ Ama. Adoh pŭ đĭ anăn hing ang hơjăn Ih, Ama hơi. Ih pha tơlơi pap Ih kơ tơpul mă rup, dah rup, laih anŭn hrĭ tơnap ñi kar kaĭ mơ̆n, kiăng kơ abih bang hơdră rơđeh đong hiam klă. Yua kơ găn mơ̆ng tơlơi rơđeh đong hiam klă anŭn mơ̆n, kiăng kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi dŏ amăng tar ƀar lŏn čar dưi lăng hăng jơnum kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi, ơ Ama. Ih pha mơ̆n tơlơi pap Ih brơi kơ pô či pơala kơ sang Ơi Adai Ih. Iâu laĭ kwưh rơkâo bruă ngă amăng sang Ơi Adai Ih, bruă ngă tơ̆ng krah ƀing ană bă Ih kiăng kơ rơkâo đĭ hăng Ih. Kiăng kơ abih bang tơlơi rơkâo kwưh anŭn hmâo tơlơi pap Ih. Kiăng kơ abih bang tơlơi kwưh rơkâo anŭn dưi truh pơ tơngia Ih, ơ Ama. Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng mơ̆n ană pô yam mơguah anai. Či pơtô pơblang kơ boh pơhiăp Ih. Sĭt yơh boh hiăp Ih jing boh hiăp mơyang. Kiăng kơ gơmơi thâo rơđah, thâo ten ñen, thâo hluh. Ƀu amuñ ôh, ơ Ama. Kâo Yang Bơngăt Hiam Ih pô mơ̆n. Pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Pơđĭ ñu, Ih črăč ia jâo Ih ƀơi ƀơ̆ng jơlah ană. Bŏ blai Yang Bơngăt Hiam Ih ƀơi ană. Laih anŭn Ih pŏk brơi tơlơi pơmĭn pran jua kơ abih bang ƀing ană bă Ih jing ƀing hmư̆. Kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi pô hmư̆, pô pơtô blang, pô pơhrăm, kiăng kơ leng tŭ mă tơlơi hrăm gơmơi pô, ơ Ama. Dŏ lu ayŏng adơi ƀing gơmơi ka ƀu dưi truh ôh. Hlơi hlak dŏ găn kơ tơlơi ruă nuă, dŏ đih amăng sưng ƀơi sang, ƀôdah amăng sang jrao adih. Kâo Ih ah tơngan tơlơi dưi mơyang Ih hăng pơsuaih brơi ƀing gơñu. Hlơi ayŏng adơi ƀing gơmơi hlak rơbat hraih hrŭng lŏk jơlan, ƀu kiăng kơ tui duah Ih, hơdip tui hăng tơlơi sat đeh gưt gai. Ơ Ama, rơkâo kơ tơlơi pap drap Ih mơ̆n, mă bruă pran jua gơñu, pơdưh gơñu, kiăng kơ gơñu thâo wơ̆t glaĭ hăng Ih. Yua gơmơi ƀu thâo krăn ôh hrơi mông Ih či trŭn rai. Laih anŭn gơmơi rơngiă hĭ tơlơi pap Ih, Ama hơi. Mông anai, ană jao pơyơr mông hiam klă, mông gơmơi nao pơ anăp Ih, kơkuh pơpŭ Ih, amăng tơlơi dưi Yang Bơngăt Hiam Ih gưt gai. Ană iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta dŏ be̱r. Ƀing ta dŏ bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mrô 186. Ƀing ta akŏ ñu dŏ dơ̆ng gah Yêsu. Kâo phung sang Adai ƀing ta lơ̆k amăng tơlơi adoh mrô 186. Akŏ ñu dŏ dơ̆ng gah Yêsu. ƀing ta dŏ dơ̆ng gah Khua Yang. Tơlơi anai jing hmâo sa tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Tơdah ƀing ta dŏ jĕ giăm Khua Yang, dŏ dơ̆ng gah Ñu, jing tơlơi phŭn mơyŭn kơ ƀing đaŏ ƀing ta. Ƀing ta pioh mơnit mông kơ ƀing čơđai anet. Pioh đĭ amăng tơlơi adoh. Pul čơđai anet. Yêsu jing gơyut kâo. Kâo kơ ƀing ngă bruă, ƀing čơđai ƀing ta, ba rai ñu tañ. tŏ tui amăng hơdră, ƀing ta đŏk amăng tơlơi hră adoh prŏng ƀing ta, amăng tơlơi đŏk pơplih nao rai mrô 34. Akŏ ñu tơlơi iâu laĭ. Ƀing đah rơkơi đŏk hrŏm hăng kâo, laih ƀing đah kơmơi ñu đŏk tơdơi. Ta dơ̆ng đŏk. Rơkâo bĕ laih anŭn gih či hmâo. Sem bĕ laih anŭn gih či ƀuh. Khŏk boh amăng bĕ laih anŭn ñu či pŏk brơi kơ gih. Hlơi amăng ƀing gih brơi boh pơtâo kơ ană ñu, tơdah ană ñu rơkâo ƀañ tơpŭng mơ̆? Ƀing gih sat biă mă, ăt thâo brơi mơnơ̆ng hiam kơ ană ƀing gih. Sĭt yơh Ama ƀing gih dŏ pơ adai adih, ƀai jai thâo brơi mơnơ̆ng hiam kơ hlơi pô rơkâo kơ Ñu. Ơ Khua Yang, pơđing tơngia Ih kơ kâo đa, hăng laĭ glaĭ kơ kâo, yua kơ kâo dŏ tơnap tap amăng ƀu hmâo pô gum djru ôh. Ơ Khua Yang, Ih jing hiam hăng thâo pap brơi. Ih bă hăng tơlơi khăp kơ hlơi pô iâu laĭ kơ Ih. Amăng mông gleh glan kâo iâu đĭ kơ Ih, yua kơ Ih laĭ glaĭ kơ kâo. Abih lŏn čar či hmâo pơjing jing ƀon kơkuh ƀơi anăp Ih. Ñu či adoh bơni kơ tơlơi ang yang Ih. Pơrơđah brơi kơ kâo gru tơlơi hiam klă Ih, ơ Khua Yang, tui anŭn hơdôm ƀing pơrơmut kơ kâo či mlâo, tơdah gơñu ƀuh kâo hmâo tơlơi alum hăng tơlơi djru mơ̆ng Ih. Tơlơi Adoh Đăp 86, črăn 1, lăn črăn 4, črăn 10, črăn 17, črăn 6, črăn 9, ñu čih kơ tơlơi anai. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng ƀing ană bă ƀing ta, laih ƀing čơđai prŏng, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Yua Yêsu hơdip akŏ ñu. Kâo kơ ƀing čơđai prŏng. Thâo tui hơdră ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Iâu laĭ pơala amăng bruă amăng sang Adai ƀing ta, amăng hrơi tơjuh. Ƀing ta iâu laĭ kơ ding kơna Ơi Adai laih ƀing djru bruă amăng bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ding kơna wai lăng sang Ơi Adai čar tač rơngiao. Laih ding kơna wai lăng sang Ơi Adai rĭm anih čar Việt Nam ƀing ta pô. Amăng anŭn tơpul ƀing ding kơna git gai amăng bruă sang Ơi Adai klôm gah miền Bắc adih. Laih tơpul ƀing ding kơna git gai bruă amăng sang Ơi Adai klôm amăng čar Việt Nam ƀing ta. Laih anŭn tơpul pơala rĭm kwar, laih anŭn rĭm các tỉnh, laih ding kơna wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta pô, laih anŭn ding kơna Ơi Adai, laih anŭn pơtô wai lăng amăng sang Ơi Adai ƀing ta, ta thâo laih ơi Misen. Laih pô ƀing djru bruă ñu, dua čô Ama Kli An hăng Ama Daniel. Ama Kli An laih anŭn hlăk ră anai ñu dŏ mă bruă pơ anih B6 adih. Laih Ama Daniel, laih pơ B11 adih. Čơmăng ƀing ta djru iâu laĭ brơi kơ ñu, sĭ đĭ čan bat tơlơi mă bruă, hrup hăng tuai ñu ƀu hrup hăng ƀing ta ôh. Laih anŭn tơlơi hluh ñu, laih anŭn čang mơ̆ng ƀing ta djru iâu laĭ brơi kơ ñu kiăng hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo, laih anŭn amăng abih bang bruă, kơčĕ bruă. Pơtô pơyơr amăng sang Ơi Adai ƀing ta pô, hrup hăng ta thâo laih klâo čô, laih blung hlâo, ơi Tuñ, ơi Bưk, ơi Lina, laih anŭn gơñu wai lăng rĭm boh anih ƀing ta hơdơr, ƀing ta djru iâu laĭ brơi gơñu. Laih anŭn tha sang yang ngă bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta pô, anŭn 12 čô ƀing ta djru iâu laĭ brơi. Laih anŭn ƀing tơpul git gai, ƀing tha hrăl, đah rơkơi, đah kơmơi, ƀing hlăk ai hlăk krah, ƀing čơđai. Laih tơpul pơhrăm, dŏ lu mơta tơpul dơ̆ng, laih tơpul wai se, tơpul mă gŏ, laih pô wai sang Ơi Adai ƀing ta, laih ƀing ta bơni Ơi Adai, kiăng Ơi Adai dưi hmâo pran jua kơtang, mă bruă Ơi Adai. Laih anŭn lu amăng tơlơi kiăng amăng bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta, laih anŭn tơlơi pơjơnum hrŏm hơbĭt dŏ gơ̆p ƀing ta phung sa tơlơi đaŏ, pô ƀing ta hrup hăng anih plei Blang hmâo jơnum jơ̆ng laih, laih lơ 19 anŭn dih. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng amăng anih plei Blang hai. Laih anŭn ngày lơ 25 kơnh, laih lơ 30, laih anih plei Tŏng, ƀing ta djru iâu laĭ brơi kiăng kơ tơlơi pơjơnum, laih ngă phet, kiăng Ơi Adai dưi wai lăng hăng tơlơi ñu nao hlâo ƀing ta, ƀu djơ̆ ƀing ta nao hlâo kơ ñu ôh. Tơlơi prăp pre amăng anih plei Jut, kơ kĕ mơ̆n plei Jut sa, Jut dua, laih anŭn kiăng kơ tơlơi prăp pre ngă hră hrup hăng ñu, ngă hră tơlơi hrup hăng chi hội nội bộ amăng anih plei ƀing ta, sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta ñu či pơjing kơ ñu pô, anih plei Jut sa, anih plei Jut dua, laih anŭn ăt kiăng kơ tơlơi ngă hră mơar mơ̆n, laih anŭn anih B6 adih, laih anŭn anih plei Ngai Ngŏ, laih anih plei Bang adih kơ kĕ mơ̆n. Tơlơi anai jing kơ tui hăng bruă ƀing ta ƀu hmâo ta ôh kiăng kơ dưi ngă, kơnơ̆ng Ơi Adai dưi ngă brơi abih bang. Kâo kơ tha sang yang ơi Thuyên đĭ rai pơ anăp pioh mơ̆ng iâu laĭ pơala. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta sa ai hơbĭt kơ iâu laĭ mơguah anai. Mơguah anai kâo pơyơr đĭ amăng tơlơi pŭ bơni hơơč Ih, Ơi Adai Ama, Pô pơ̆n tơlơi khăp, Ơi Adai Ană, Pô pơ̆n tơlơi pap. Yang Bơngăt Hiam, Pô lui hơbĭt kơ abih bang phung sang Ơi Adai gơmơi amăng sa hrơi kơm laih, ơ Khua Yang. Mơguah anai abih bang phung sang Ơi Adai gơmơi rai pơ sang kơkuh pơpŭ bơnai, bơni kơ Pô iâu laĭ pơala brơi abih bang sang Adai gơmơi mơguah anai. Kâo pô pơ̆ng tơlơi tŭ rơmơ̆n, Ih pô pap brơi kâo, pap abih bang krah sang Adai gơmơi kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai, lu tơlơi čih bruă mă hmua pơlam adai đeh asar lŏn tơnah. Lu tơlơi gah gĕng ăm ao lăp lin anai adih. Abih bang tơlơi anŭn Ih thâo ƀuh laih pran jua rĭm čô ƀing đaŏ gơmơi ơ Khua Yang. Hmâo mơ̆n pran jua rĭm čô ƀing gơmơi, tha rơma, tăp năng ƀu dưi truh ôh sang kơkuh pơpŭ anai, tăp năng dŏ pơ sang gơ̆ pô, tăp năng hmâo tơlơi dŏ, hmâo tơlơi duăm ruă, dŏ sang gang, dŏ sang gơ̆ pô, hmâo mơ̆n ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, lu kơ đeh asar lŏn tơnah anai, găn gao tơlơi ruă truh gơmơi phara phara, rơnŭk bơni rơnŭk gơmơi hơdip anai anŭn, lu tơlơi pơiă, tơlơi angin ñu phara phara, truh kơ abih lŏn tơnah anai gơmơi ƀu hơngah ôh. Tơlơi ruă truh gơmơi čang kơ rĭm čô ƀing gơmơi hơduah Ih, Ih jing Yang gơmơi đaŏ, Yang gơmơi čang rơmang, ba tơlơi hơdip kơ rĭm čô gơmơi ơ Khua Yang ah. Mông anai jơnum krah sang Adai plei Breng gơmơi, bơni ñu ding kơna wai lăng sang Adai pơ anai, sang ding kơna Ih. Ơi Mơsen sang anŏ gơñu, laih ding kơna Ama Krian, ding kơna Ama Daniel. Amăng gơñu git gai wai lăng čung kơ abih bang sang Adai gơmơi. Dŏ hơdip lŏn tơnah anai, Ih pha brơi tơlơi thâo tơlơi rơgơi, Ih djru gơñu sa pran jua jăn, kiăng mă bruă Ih kơtang lu hloh dơ̆ng gah anăp anai ơ Khua Yang. Bơni kơ djru kơ abih bang ƀing tơpul, mă bruă ƀing tang yang gơmơi, laih anŭn các ban ngành chi hội gơmơi kar kaĭ mơ̆n čơdơ̆ng čơđai, anai čơđai prŏng, ƀing wai lăng, tha ral, wơ̆t hlăk ai kar kaĭ mơ̆n. Kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi phŭt ñu kiăng hmâo tơlơi pơgop pơrơnom, laih mă bruă Ih hiăp ña, pran jua hơbĭt, kiăng kơ pơjing đĭ sang Adai gơmơi kiăng kơ prŏng tui, laih đĭ tui, gah tơlơi hơdip gah mơyang Ih ơ Khua Yang ah. Biă mơ̆ng sang Adai gơmơi ră anai hmâo lu ding kơna Ih, hmâo tơbiă đĭ laih. Hmâo ƀĕ kơ 10 čô ƀing ding kơna Ih, bơni hơơč Ih, hmâo djru krah sang Adai plei Breng gơmơi, jing hmâo tơlơi mơyun biă mă ơ Khua Yang, bơni kơ djru kơ sang, ding kơna Ih, ơi Nglañ, ơi Duy, laih anŭn Ama Duy, Ama Thê, Ama Rơpli, Ama Triu, Ama Hyưn, lu kơ pô pơkŏn seng kơ Ama Hruen, Ih thâo laih, Ama Lisa. Lu ding kơna Ih pơkŏn ăt lu mơ̆n, jing grơi Ih thâo laih, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang kơ ƀing gơñu, jing pă anih kơ ñu dŏ, anŏ kơ ñu nao, Ih tăt gai wai lăng, lăng ƀat, lăng sĭ rơnŭk rơnua, anih kơ djru, anih kơ ñu mă bruă, kiăng kơ ñu pơyơr tơlơi hơdip, ñu mă bruă Ih abih pran jua, kiăng pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih, tơlơi tơpă klă djơ̆ Ih kiăng ơ Khua Yang. Yua kơ gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, jing tơlơi rơgơi ană mơnuih gơmơi phara. Tơlơi rơgơi Ih pha brơi gơmơi phara. Kiăng kơ rĭm čô ƀing gơñu mă tŭ tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih pô pha brơi. Kiăng kơ ba glaĭ lu ană grai ƀai gơmơi kiăng kơ đĭ tui, prŏng tui, gah tơlơi hơdip, gah tơlơi mơyang Ih ơ Khua Yang ah. Biă đĕ mơ̆ng sang Adai plei Breng gơmơi, bơni kơ sang Adai than, gah Ia Hrŭng Ia Ƀă, gah thị trấn dih, gah B1, B2 dih, gah B3, B2 dih, tơ anŭn abih bang ƀing sang Adai than gơmơi ră anai hmâo ƀĕ kơ 60 boh plei hmâo akŏ pơjing laih, hmâo sang jơnum laih. Tơ anŭn hơbĭt kơ abih bang ayŏng adơi mă bruă hrŏm hơbĭt. Bơni kơ pul đĭ hyu, ƀing ayŏng adơi čuă ngui, mơguah anai, Ih tăt gai wai lăng, lăng nao sĭ đĭ, kơ ñu kơnua. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, jing ƀu rơnŭk rơnua ôh. Yang sat ñu hơduah gơmơi, kiăng ngă gơmơi, kiăng ƀu dưi truh ôh. Bơni kơ Ih pŏk brơi lan kơ ñu, djru kơ ñu kiăng hmâo tơlơi khĭn, hmâo tơlơi pơhiăp, rơhao rơhač, djơ̆ Ih kiăng ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n tơkrah ha. Lu anih ră anai ană grai ƀai gơmơi ka glaĭ Ih ôh, bơni kơ ñu gah ia grai gơmơi lu boh plei. Ka thâo hluh ôh, čang rơmang ƀing gơñu jing hmâo tơlơi khĭn, laih ră rai, pă anih ñu nao, pă anih dŏ kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang ah. Mông anai djru kơ abih bang sang Adai plei Breng gơmơi, bơni tơkrah anih plei Blang 1, Blang 2, Blang plei Tong dih, hmâo tơbiă đĕ laih, mơ̆ng anai dŏ lăn pơanăp anai, ƀing gơñu jing, pơjing kơ ñu pô, laih mă bruă kơ ñu pô, bơni kơ Ih hmâo djru kơ ñu, hmâo tơlơi rơgơi thâo, pap kơ anăp gơmơi phŭn ñu ƀing ngă bruă kơ ñu, kiăng hmâo pơjing, kiăng đĭ tui tơngkah abih bang ƀing đaŏ gơmơi. Ơ Yang, yua gơmơi dŏ hơdip tơnah ƀu hmâo tơlơi dưi hơget ôh, dưi kơtang, dưi kơjăp pran jua rĭm čô ƀing gơmơi phŭn ñu. Tơlơi pơgop kơ abih bang ƀing ngă bruă kơ ñu mă prŏng, ñu mă jing, mă đĭ tui ơ Khua Yang ah. Mông anai djru kơ abih bang sang Adai lu anih, bơni kơ ñu. Anih gah plei Jut, gah plei Brel, plei 1, plei 2 dih. Jing ñu ka ôh, gah anăp anai hiư̆m pă tơlơi kơ ñu mă bruă gơmơi ka thâo ôh, Ih pô nao hlâo kơ rĭm čô ƀing gơmơi, Kiăng kơ ñu mă bruă Ih, yua abih bang ană mơnuih gơmơi čang mă bruă sel yua Ih pioh, pioh pioh, đa hlâo đa tơdơi đôč, ơ Khua Yang. Mông anai djru mĭn kơ abih bang sang Adai. Dŏ klâo pă boh plơi gơmơi, plơi Breng gơmơi, plơi Blang Ba, plơi Breng Ba, laih plơi Klah. Jing dŏ sa boh anih, sang kơkuh pơpŭ bơnai. Gah anăp anai tui gơmơi pô ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, Ih pô djru kơ abih bang bruă gah anăp anai, Ih pô pŏk brơi tơlơi pơmĭn kơ abih bang, laih ding kơna ơi Mơsen git gai wai lăng čung kơ abih bang bruă, ngă kiăng ñu mă bruă hăng tơlơi klă, djơ̆ tui kiăng, yua abih bang ană mơnuih gơmơi tăp năng yua tơlơi rơgơi gơmơi hmâo mĭn, tăp năng ƀing ană Ih hmâo phŭn ñu djru kơ abih bang, djru kơ ñu kiăng kơ hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih, kiăng kơ wai lăng kơ abih bang sang Adai gơmơi đĭ tui prŏng tui gah tơlơi hơdip, gah tơlơi mơyang Ih, ơ Khua Yang. Mông anai djru mĭn kơ pul pơala tơklah kual Gia Lai gơmơi, mơsĕ hăng khua pơtô Phúc, khua pơtô Ma Duy, khua pơtô Uen, khua pơtô Pneng, khua pơtô Ơi Blum. Yang kơ ñu git gai wai lăng kơ abih bang tring Plơi Ku gơmơi. Amăng lu boh anih, pih kơ 60 boh, tơjuh boh chi hội hmâo akŏ pơjing laih abih bang phung sang Adai rĭm anih. Ră anai ƀing gơñu git gai wai lăng čung kơ abih bang bruă hơdră, kiăng dŭp dăm, dăp dum djơ̆ tui kiăng, ơ Khua Yang. Phŭn ñu Ih pha brơi kơ ñu thâo pơgop, hmâo tơlơi rơnŏm djơ̆ tui kiăng, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai djru kơ sang Adai klôm, tơklah čar Việt Nam gơmơi anai. Anai, jing kơ ñu git gai wai lăng čung kơ abih bang ană čư̆ čan, ană Grai Bai, ană Yuan Bahnar gơmơi dŏ hơdip lŏn ia anai pih kơ 54 boh kơnung djuai tơlơi pơhiăp phara ƀing gơñu pơjing rai amăng hră mơar, bruă anai bruă adih, lŏm ta bruă kiăng kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih, pô pha brơi kơ ñu, ƀing gơñu yơh jing ngă rai hră mơar tui gơmơi pơmĭn, tui ană mơnuih gơmơi gleh biă mă, amăng tơlơi pơhiăp phara phara. Samơ̆ Ih ngă brơi pran jua kơ ñu tơlơi pơmĭn kơ ñu hluh, mơ̆ng đôč, ơ Khua Yang. Ră anai gơmơi mĭn laĭ Ih, hmâo djru laih abih bang hră mơar, hmâo hră adoh, jing ană Grai, ană Yuan gơmơi, jing ñu lu biă mă ră anai. Kâo rơkâo tơlơi khăp pap Ih hmâo pap brơi laih kơ abih bang ƀing gơmơi, ơ Khua Yêsu ơi. Mông anai tui kâo iâu laĭ pơala brơi tơklah sang Adai gơmơi. Mơguah anai phŭn ñu lĕ, či djru ƀing kơnuk kơna khua ngua wai lăng lŏn čar Việt Nam gơmơi hơdip lŏn tơnah anai, kiăng kơ ñu thâo hluh thâo krăn Ih, tui kơ ñu thâo laih amăng tơlơi hơdip gah bơngăt, samơ̆ tơdah kơ ñu aka thâo hluh ôh, Ih pŏk brơi tơlơi pơmĭn kơ ñu kiăng kơ ñu hluh asar, hluh gah bơngăt kơ krăn, ơ Khua Yang ah. Mông anai hmư̆ hiăp kâo iâu laĭ pơala abih bang, mơguah anai hơget ka tôm ka gih ka djơ̆ ôh, iâu laĭ pơala ƀơi anăp Ama, kiăng Ama pơhaih brơi anăp Ih, kiăng Ih pơpap abih bang ƀing gơmơi tơl anai, ơ Khua Yang ah. Anai hlâo kơ jưh mơnit abih pran jua, kâo iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta sa ai hơbĭt hăng hlăk ai hlăk krah pioh đĭ tơlơi adoh hrup hăng akŏ ñu dram hloh. Mrô amăng hră adoh prŏng ƀing ta mrô 405. ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta. Tơlơi hơget Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta amăng sa hrơi kơm rơgao. Tui hăng tơlơi pơhiăp amăng hră Mathiơ črăn 6, 19: Anăm khŏm pioh ôh kơ gih pô dram gơnam yom ƀơi lŏn tơnah anai, či hmâo mua reh laih anŭn bring ƀơ̆ng, laih anŭn hmâo ƀing mơnuih klĕ boh pơnăng hăng klĕ mă. Samơ̆ khŏm pioh bĕ kơ ƀing gih pô dram gơnam amăng adai. Pơ anŭn ƀu hmâo ôh mua reh bring ƀơ̆ng, kŏn hmâo lơi ƀing klĕ dưi boh pơnăng hăng klĕ mă. Ƀing ta sem bĭt laih anŭn kâo kơ tha sang yang, laih anŭn ama Ngọc, ama Chuyên, amĭ Đan, laih anŭn yă Yuên mă tơlơi pơyơr. Ƀing ta lăk amăng tơlơi adoh mrô 228. Ƀing ta sa hơbĭt hăng tha sang yang ơi Anh đĭ pơanăp anai, pioh mơ̆ng iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Bơni kơ tơlơi khăp prŏng prin Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt laih anŭn pha brơi kơ abih bang rĭm čô gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua amăng tơlơi gơmơi wih wang mă bruă amăng sa hrơi kơm anai. Ama hơi, ơ Khua Yang, abih bang bruă mă gơmơi, ơ Khua Yang, gơmơi thâo krăn Ih pô djru tơdah Ih pô ƀu dŏ hrŏm hơbĭt ôh. Ơ Khua Yang, abih bang bruă gơmơi ƀu jing ƀu jơ̆ng ôh. Gơmơi bơni hơơč Ih lu lin biă mă. Mơguah anai Ama ơi, abih bang ƀing ană bă Ih, Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang rĭm čô amăng tơlơi wih wang mă bruă phara phara. Amăng sa hrơi kơm anai, ơ Khua Yang, đơđa jĕ bruă ngă hmua, đơđa rong bui pơnŭ, laih anŭn đơđa ngă thơi kai nai pơtô, đơđa mơgrô hrơ̆k sơ̆k. Ơ Khua Yang, abih bang bruă anŭn kơ ƀing ană bă Ih thâo krăn Ih pô djru kơ ñu, ơ Khua Yang. Mơguah anai Ama hơi, hơdôm dram gơnam kơ ƀing ană bă Ih, gơñu thâo krăn Ih pô pha brơi, gơñu ba rai amăng sang yang Ih. Pơyơr kơ Ih, ơ Khua Yang, đơđa pơyơr tui hăng pran jua gơñu hmâo pơmet hlâo laih. Đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh. Đơđa pơyơr dêh braih. Ama ơi, rơkâo kơ Ih pô mơak laih anŭn mă tŭ. Rơkâo kơ Ih pô mơ̆n Ama, tuh tơlơi mơyun hiam Ih. Ơ Khua Yang, blung hlâo dơ̆ng krah kơ ƀing pơyơr dêh braih, laih anŭn glai jah nah jek gơñu, kiăng kơ dưi hmâo boh hroh hiam. Djru kơ pran jua tơlơi pơmĭn gơñu, ơ Khua Yang, kiăng kơ hmâo pran jua eng kơtang amăng tơlơi wih wăng mă bruă kar kaĭ. Rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam mơ̆n, ơ Khua Yang, dơ̆ng krah kơ ƀing pơgrô bui pơnŭ, rong bui pơnŭ. Pha brơi gơñu kiăng kơ hmâo tơlơi hloh lar čar anai, lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang, kiăng kơ thâo bơni kơ Ih. Laih anŭn djru mơ̆n, ơ Khua Yang, đơ kơ ƀing ngă thơi kai nai pơtô. Pha brơi tơlơi mơyun hiam gơñu amăng tơlơi rơgơi kơhnâo. Dưi pơtô kơ ƀing čơđai kiăng kơ thâo hluh đĭ tui, ơ Khua Yang. Laih dơ̆ng ăt kar kaĭ mơ̆n Ih pô djru mơ̆n đơ kơ ƀing ngă công nhân cao su, amăng abih bang bruă mă gơñu, ơ Khua Yang, kiăng kơ ba rai tơlơi hiam mơak, laih anŭn kiăng kơ tŭ yua ƀơi anăp Ih, laih ƀơi anăp abih bang, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai ơ Ama ơi, pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam kơ ƀing ană bă Ih. Kâo pơyơr đĭ dram gơnam anai amăng tơngan Ih, rơkâo kơ Ih pô mơak laih anŭn mă tŭ. Mơ̆ng anai ơ Khua Yang, kiăng Ih pô djru kơ abih bang ƀing tha sang yang mă gơnam anai kiăng kơ dưi yua djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Ama, kiăng kơ ngă pơư ang kơ anăn Ih. Rơkâo kơ Ih pô pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo kar kaĭ mơ̆n Ama ah. Mơ̆ng anai kâo jao đĭ abih bang dram gơnam anai ƀơi tơngan hiam klă Ih. Kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ bơni Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Tui hăng tơlơi adoh mrô 475, akŏ ñu kơwar tơlơi khăp. Ƀing ta sa hơbĭt hăng ƀing tha hrăl laih, sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh mrô 475. Truh mơnit mông anai, ƀing ta či hmư̆ amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta prăp rơmet, hră mơar ƀing ta, laih anŭn hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ơi Adai, kâo phung sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, laih kâo kơ pơtô jao mơ̆ng anai. Ƀing ta ăt dơ̆ng. Ƀing ta lăng hơbĭt kâo amăng dua asăp hră. Mông anai kâo đŏk găn ƀing ta amăng dua hră. Hră tal sa anŭn jing hră Yôna, črăn 2, jơlan 1, jơlan 11. Yêhôwa pre pioh sa drơi akan prŏng kiăng kơ lun hĭ Yôna. Yôna dŏ amăng hlung akan klâo hrơi klâo mlam. Yêhôwa pơđar kơ akan, laih anŭn akan ŏ tơbiă hĭ Yôna ƀơi lŏn thu. Ƀing ta lăng hơbĭt kơ amăng hră Mathiơ črăn 17, mă mơ̆ng jơlan 24 truh kơ 27. Tơ gơñu truh pơ plơi Kapernum, ƀing ring jia sang kơkuh pơpŭ nao pơ Pêtrôs laih anŭn laĭ: Nai ih hmâo duh jia mơ̆? Pêtrôs laĭ: Ơ, ñu blơi mơ̆n. Tơ Pêtrôs glaĭ pơ sang laih, Yêsu pơhiăp hăng ñu hlâo, tơña: Ơ Simôn, hiư̆m ih pơmĭn, mơ̆ng hlơi ƀing pơtao lŏn tơnah anai ring jia? Mơ̆ng ƀing ană gơñu pô, ƀôdah mơ̆ng pô pơkŏn? Pêtrôs laĭ: Mơ̆ng ƀing pơkŏn. Yêsu laĭ kơ ñu: Tui anŭn yơh ƀing ană gơñu pô huăi duh jia ôh. Samơ̆ kiăng kơ ƀing ta ƀu ngă brơi gơñu tĕč hnĕč ôh, nao bĕ pơ ia rơsĭ wah akan, mă akan djơ̆ wah blung hlâo. Tơ ih wah amăng bah ñu, ih či ƀuh sa asar prăk, mă bĕ asar prăk anŭn duh jia brơi kơ kâo wơ̆t kơ ih mơ̆n. Sang rem ta dŏ ber. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai, jing ƀing hmâo hrăm giŏng hlăk dŏ tơgan, tơguan jao bruă. Kơkuh abih bang ƀing tha sang yang jing tha sang yang amăng sang Ơi Adai phŭn ƀing ta. Ăt kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Ta bơni Ơi Adai, sa tơlơi phŭn mơyun yom pơphan yơh. Tơdang ƀing ta dŏ hmâo pran tang, dŏ hmâo mông găl, dưi rai truh pơ anih kơkuh pơpŭ, kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta amăng dua hră. Hră tal sa anŭn jing hră Yôna, črăn 2, mă mơ̆ng jơlan 1 truh kơ 11. Hră tal dua anŭn jing hră Mathiơ, črăn 17, mă mơ̆ng jơlan 24 truh kơ 27. Yam mơguah anai ƀing ta či pơhrăm hrŏm hơbĭt tui hăng akŏ ƀing ta hmâo ƀuh laih pơ anăp ƀing ta anŭn jing dua drơi akan. Năng ai, anai jing boh pơhiăp ƀu hmâo hling hlang kơ kâo laih rĭm čô ƀing ta ôh. Amăng dua drơi akan anŭn, ƀing ta hmâo hmư̆ rơđah laih, kâo hmâo đŏk găn. Akan tal sa anŭn jing ră nao kơ sa drơi akan prŏng. Akan prŏng anai hmâo čih pioh glaĭ amăng hră tơlơi gŏp hơđăp. Anŭn jing akan lŏn hĭ Yôna. Akan tal dua anŭn jing akan anet hmâo čih amăng hră tơlơi gŏp phrâo. Anŭn jing akan lŏn asar prăk. Hmâo sa hrĕ phim arăng hmâo pơdah glaĭ. Ră nao kơ rơnŭk ƀing đế quốc La Mã ñu ngă sat kơ ƀing đaŏ. Tui anŭn yơh abih bang ƀing ană bă Ơi Adai, tơdang pô hlơi laĭ ñu jing đaŏ, jing ƀing đaŏ, arăng či mă ñu, arăng či ngă sat ñu, arăng či pơdjai hĭ ñu. Ăt klih anŭn mơ̆n, Tơdang kơ ƀing ană bă Ơi Adai, gơñu kiăng kơ thâo krăn nao rai. Tơdang gơñu bưp rŏk jơlan, ƀôdah bưp amăng anih čŏ thâo. Kiăng kơ thâo krăn pô anŭn hmâo tơlơi đaŏ ƀĭ. Găn mơ̆ng gơñu ngă tơlơi kiăng kơ thâo krăn nao rai. Tui anŭn yơh gơñu wai sa drơi akan. Ñu wai ƀơi tơnăng sang, ƀôdah wai ƀơi tơnah. Kiăng kơ pô, kiăng kơ gơñu hiăp pĭt anŭn, thâo krăn. Tơdang pô lăng ƀuh anŭn, ñu wai glaĭ anŭn lĕ. Ơ, gơñu thâo krăn, anŭn jing tơdruă ƀing đaŏ. Kâo mơ̆ng tŭ, tơdang kâo bưp ơi Mi Čun, kâo kiăng thâo krăn ñu jing mơnuih đaŏ. Kâo khŏm wai sa drơi akan anŭn. Ơi Mi Čun ƀuh, lĕ ơi Mi Čun wai glaĭ, ngă hiệu brơi kơ kâo thâo krăn. Dua gơmơi mă tơngan, ră ruai nao kơ bruă ngă Ơi Adai. Yua kơ ƀu hmâo hlơi ôh khĭn kiăng kơ laĭ ñu pô, ƀôdah tơña kơ pô anŭn ih đaŏ ƀĭ. Amăng rơnŭk anŭn lĕ jing rơnŭk tơnap tap. Yăm mơguah anai ƀing ta hrăm nao kơ dua drơi akan anai. Kiăng laĭ, kiăng ră nao kơ dua kơnuih ƀing djru đaŏ. Dua kơnuih ƀing ană bă Ơi Adai mă bruă kơ Ơi Adai. Ta nao kơ mrô sa, anŭn jing ta ră nao kơ akan prŏng. Anai jing akan lŏn hĭ Yôna. Akan anai, hlơi amăng ƀing ta thâo krăn anŭn jing akan hơget wơh? Amăng tơlơi hiăp Yuan lĕ cá mập, ƀôdah lĕ cá voi. Hlơi amăng ta thâo? Năng ai ƀing ta ƀu thâo krăn ôh ih, anŭn jing akan hơget ôh. Samơ̆ amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai kơnơ̆ng čih sa drơi akan prŏng. Kâo dah rup brơi ƀing ta anai, rup hmâo pơtô đôč. Ƀing ta ƀu laĭ ôh, mơ̆ng anai laĭ akan lŏn Yôna anŭn jing cá voi, ƀu djơ̆ ôh. Anai jing akan Ơi Adai hmâo prăp pre kiăng kơ lŏn Yôna. Tơlơi ră ruai nao kơ Yôna anai ƀing ta thâo laih, ñu jing pô Ơi Adai kiaŏ nao. Nao pơ plơi Niniwê, kiăng kơ giảng đạo. Kiăng kơ iâu pơthưr gơñu wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Samơ̆ Yôna ñu hơngah, ñu đuaĭ dŏp, ñu nao pơ plơi Tarsis. Ƀơi mông ñu đĭ amăng kŏmpăn, ƀôdah đĭ amăng sŏng hiư̆m pă. Rơbŭ kơthel, ia sĭ rơglăk. Kơtang biă mă yơh. Sŏng ñu giăm kơ krăm. Tui anŭn yơh Yôna pơthâo kơ ƀing mơnuih đĭ hrŏm hơbĭt hăng ñu hiư̆m pă. Brơi ƀing gih klông hĭ kâo, glŏm hĭ ƀơi ia rơsĭ. Klih anŭn mơ̆n, arăng glŏm hĭ ñu ƀơi ia rơsĭ. Ta mĭn rŏ dah amăng anai ơi Yôna ñu djai laih. Samơ̆ amăng anai ƀing ta ƀuh hiư̆m pă. Ơi Adai ƀu brơi ôh ding kơna ñu djai. Anŭn yơh Yôna črăn 2 črăn 1 laĭ pă, Yêhôwa pre pioh sa drơi akan prŏng. Kâo kiăng ƀing ta lăng ƀuh amăng anai. Akan anŭn ñu hmư̆ hăng gưt tui tơlơi Ơi Adai đar ñu. Yôna črăn 2 črăn 11 laĭ mă dơ̆ng: Yêhôwa pơđar akan laih anŭn akan ŏk hĭ Yôna ƀơi lŏn thu. Boh hiăp anai kiăng laĭ, akan anai hmư̆ hăng gưt tui abih bang tơlơi hơget Ơi Adai kiaŏ ñu, Ơi Adai pơđar ñu. Sang Ơi Adai ta pơmĭn thâo lăng. Tơdang akan ñu ƀu gưt tui Ơi Adai pơđar ñu ôh. Năng ai ñu Ơi Adai laĭ: Ơ akan, ih luai kiaŏ tui kŏmpăn dih. Ih krăp. Tơdang hmâo mơnuih ñu glŏm hĭ sa čô mơnuih anŭn lê̆ amăng ia rơsĭ, brơi ih lŏn hĭ ñu tăm. Kâo hmâo pơtô akan anŭn ñu ƀu gưt tui Ơi Adai ôh. Ñu hmư̆ laih Ơi Adai đar ñu. Kŏmpăn anŭn lĕ đuaĭ truh kơ pơ plơi Jut dih laih. Samơ̆ akan dŏ pơ plơi Breng ta anai. Ƀơi mông arăng glŏm hĭ Yôna ƀơi ia rơsĭ. Akan anŭn cách Yôna khoảng 1 cây số, ƀing ta pơmĭn či hiư̆m pă ƀơh. Hmâo mơ̆n akan prŏng pơkŏn lŏn hĭ Yôna. Hmâo mơ̆n Yôna ñu či djai mơtam yơh, yua kơ ia rơsĭ ngĭn rơbŭ kơtang, ia rơsĭ poh bơnah glăk kơtang. Samơ̆ akan anai gưt laih anŭn luai kiaŏ tui kơmpăn anai. Ƀing ta ƀuh mơ̆ng anai, akan anai ñu dưi ngă sa bruă ngă prŏng brơi kơ Ơi Adai. Ñu lŏn sa čô ding kơna Ơi Adai, jing pô laĭ lui hlâo. Anai jing bruă akan anai kah ƀu hmâo ngă găn ôh. Samơ̆ ƀơi mông Ơi Adai djru ñu, laih anŭn ñu dưi ngă kơ tơlơi anai. Ñu dưi tŭ ư lŏn Yôna ƀơi hlŭng ñu klâo hrơi klâo mlam. Wơ̆t dah ñu khó chịu amăng hlŭng ñu. Lŏn kiăng ngă krơi, samơ̆ lŏn lĕ ƀu brơi ôh Yôna djai. Tơlơi anŭn ƀu hmâo mơñum ôh brơi kơ akan anai. Kiăng kơ wai lăng Yôna. Kiăng kơ Yôna hmâo mông wơ̆t glaĭ nao pơ plơi Niniwe. Pơthâo brơi kơ plơi Niniwe wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Amăng anŭn hmâo pơtao Niniwe dơ̆ng. Ñu khŏm luai ƀơi ia rơsĭ prŏng. Wơ̆t dah ia glăk kơtang, wơ̆t dah rơbŭ kơthel prŏng dơ̆ pă. Tơnap tap hiư̆m pă, ñu ăt gưt tui boh hiăp Ơi Adai đar. Tơdang ñu kaih ƀiă, či ngă brơi Yôna djai mơtam yơh. Tơlơi hiăp Yuan lĕ đúng thời gian, đúng thời điểm. Anai jing tơlơi mă bruă Ơi Adai. Klâo hrơi, klâo mlam. Ƀu djơ̆ ôh akan anai kiăng kơ ŏk lĕ hĭ Yôna hrơi tal dua, ƀôdah hrơi tal pă. Ñu khŏm gưt tui. Ơi Adai laĭ klâo hrơi dŏ amăng hlŭng. Laih dơ̆ng ŏk lĕ ñu ƀơi lŏn thu dơ̆ng. Tơdang amăng hrơi tal dua, akan anai ñu khó chịu amăng hlŭng ñu. Ñu ŏk lĕ hĭ Yôna. Ta pơmĭn hiư̆m pă. Tơlơi laĭ lui hlâo brơi kơ Khua Yang Yêsu djai klâo hrơi, laih anŭn hơdip glaĭ hiư̆m pă. Ñu či răm hĭ. Akan prŏng anai ngă lu bruă găn mơ̆ng ñu gưt tui boh hiăp Ơi Adai. Ngă lu bruă hling hlang. Samơ̆ tơdang truh kơ ia rơsĭ ñu rơiăt, ñu hơđơ̆ng, ñu jơngeh. Ta dưi ƀuh asar prăk dŏ amăng yŭ ia rơsĭ dih. Samơ̆ akan prŏng anai ƀu dưi lŏn hĭ asar prăk ôh. Akan anai ƀu thâo yua ƀơ̆ng ñu, bah ñu, kiăng kơ ană mơnuih mơ̆ng ta wah djơ̆, gai wah pơteo đơ anai ôh. Akan anŭn ƀu dưi ôh brơi kơ ơi Pêtrôs wă hĭ amăng bah ñu. Yua kơ bah ñu prŏng đơi. Wơ̆t dah ñu dưi lŏn sa asar prăk amăng bah ñu, ƀu amuñ ôh kiăng kơ hơduah ƀuh amăng hlŭng ñu dơ̆ng. Ta bơni kơ Ơi Adai biă mă yơh. Amăng hơrơbâo hơrơbâo akan prŏng anŭn. Samơ̆ Ơi Adai yua kơ akan prŏng anai kiăng kơ lŏn Yôna. Ta nao mrô dua. Akan anet. Mathiơ črăn 17, črăn 27 hmâo čih tui anai: Nao bĕ pơ ia rơsĭ wah akan, mă akan djơ̆ wah blung hlâo. Tơ ih wă amăng bah ñu, ih či ƀuh sa asar prăk. Mă bĕ asar prăk anŭn, duh ja brơi kơ kâo wơ̆t kơ ih mơ̆n. Amăng rơnŭk Khua Yang Yêsu hơdip ƀơi lŏn tơnah anŭn, sa čô đah rơkơi truh kơ 20 thŭn. Pô anŭn ñu khŏm nộp thuế brơi kơ kơnuk kơna 1/2 sikle. Kiăng laĭ 1 sikle anŭn ñu dưi nộp brơi kơ dua čô. Khua Yang Yêsu kiaŏ Pêtrôs nao pơ ia rơsĭ wah akan. Laih dơ̆ng wă ƀơi amăng bah kan anŭn, či ƀuh sa asar prăk. Mă asar prăk anŭn, nộp thuế brơi kơ Khua Yang Yêsu hăng Pêtrôs pô. Ta ƀuh sa tơlơi yom hơget amăng akan anet anai dưi ngă bruă brơi kơ Ơi Adai. Akan anai, ñu dưi, ñu gưt tui boh hiăp Ơi Adai, tŭ ư, kiăng kơ dưi djơ̆ boh wah ană mơnuih ƀing ta wah, anŭn jing ơi Pêtrôs. Djơ̆ ƀơi tơƀông ñu amuñ ƀĭ. Ruă biă mă yơh. Laih dơ̆ng ñu kiăng kơ tŭ ư brơi kơ ơi Pêtrôs wă lĕ amăng bah ñu dơ̆ng. Mă prăk ƀơi bah ñu dơ̆ng. Ta bơni kơ Ơi Adai yom pơphan biă mă. Akan anai, ñu ƀu lăng nao kơ tơlơi hơdip ñu jing yom hloh abih bang ôh. Samơ̆ kơnơ̆ng ñu pơmĭn kiăng kơ dưi ngă giŏng bruă Ơi Adai đar ñu. Bruă prŏng, lŏn hĭ Yôna, akan anai ñu ƀu dưi ngă ôh. Akan anai ñu ƀu dưi luai nao tơ̆ng krah ia rơsĭ prŏng. Lu akan prŏng pơkŏn kiăng kơ lŏn mă hĭ ñu ôh. Samơ̆ wơ̆t dah ñu anet aneo, Ơi Adai dưi yua ñu. Bơni kơ Ơi Adai. Ăt kar kaĭ mơ̆n amăng rơbâo rơbâo akan anet anŭn. Samơ̆ Ơi Adai yua kơ akan anet anai amăng bruă ngă ñu. Ta nao glaĭ tơlơi hrăm brơi kơ kâo laih rĭm čô ƀing ta tơlơi hơget găn mơ̆ng dua akan anai. Tơlơi yom amăng anai, ƀu djơ̆ akan prŏng ƀôdah akan anet ôh. Ƀu djơ̆ bruă prŏng ƀôdah bruă anet ôh. Samơ̆ tơlơi yom ñu ƀing ta, Yuan laĭ bằng lòng brơi kơ Ơi Adai yua ƀing ta mă bruă trọn vẹn brơi ñu ƀĭ. Ơi Adai yua rĭm čô ƀing ta tui hăng laĭ khả năng ta pô hmâo. Akan prŏng anai, ñu ƀu dưi pơđĭ pô ñu hăng jăm djik kơ akan anet ôh. Ih ƀu dưi ngă ôh bruă prŏng hrup hăng kâo ngă. Ơi Adai ƀu yua ôh akan anet hrup ih. Laih dơ̆ng akan anet ăt kar kaĭ mơ̆n. Ƀu hmâo pơmĭn mlâo hĕ ñu pô ôh, ô, năng ai kâo anet aneo, Ơi Adai ƀu yua ôh kâo. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo pơthâo kơ ƀing ta tơlơi hơget. Ră anai kơ kơnung djuai, arăng iâu gia phổ Khua Yang Yêsu anŭn. Amăng kơnung djuai Khua Yang Yêsu, tui hăng hră Mathiơ črăn 1, mă mơ̆ng črăn 1 truh kơ 17. Ră anai kơ ƀing mơnuih dưi mă bruă prŏng brơi kơ Ơi Adai. Samơ̆ ăt ră mơ̆n ƀing mơnuih mă bruă anet brơi kơ Ơi Adai. Amăng kơnung djuai Khua Yang Yêsu anŭn, ƀing ta thâo laih, Abraham jing pô mă bruă sa bruă prŏng brơi kơ Ơi Adai. Pơtao Dawid jing sa čô mơnuih mă bruă prŏng brơi kơ Ơi Adai. Pơtao Salômôn ăt kar kaĭ mơ̆n, jing mơnuih mă bruă prŏng brơi kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng amăng anŭn, amăng kơnung djuai ñu anŭn, Sêaltiel, Êliakim, Asor. Anai jing ƀing mơnuih, tơlơi có thể tơlơi ñu jing ƀing mơnuih mă bruă anet amăng bruă ngă Ơi Adai đôč. Samơ̆ Ơi Adai ăt ruah ñu hmâo tơkeng biă mơ̆ng kơnung djuai Khua Yang Yêsu. Juh ƀing tha sang yang tal blung. Ƀing ta thâo hlơi ƀĭ? Amăng juh chấp sự tal blung ñu. Anŭn hmâo Êtiên, Philip, jing mơnuih mă bruă prŏng brơi kơ bruă ngă Ơi Adai. Anŭn jing ƀing mơnuih mă bruă brơi kơ lu bruă hling hlang brơi kơ Ơi Adai. Bơ kơ Bôkơrơ, Nikanô, Timôn, Ƀamêna, Nikôla. Anai jing ƀing mơnuih arăng yap ñu mă bruă anet amăng bruă ngă sang Ơi Adai đôč. Ơi Adai dưi yua abih bang ƀing ta kiăng kơ dưi mở mang bruă ngă ñu. Amăng hră Bruă Mơnuă črăn 6, črăn 7 pơthâo kơ ƀing ta tơlơi hơget dơ̆ng. Mơnuih mă bruă prŏng, ƀing mơnuih mă bruă anet. Tơdang hmâo tơlơi pơmĭn hơgŏp hơsa, ta dưi ngă brơi kơ bruă ngă Ơi Adai ñu dưi prŏng. Bruă Mơnuă črăn 6 črăn 7 hmâo čih tui anai: Boh hiăp Ơi Adai lar hyu jai lu, laih anŭn ƀing ding kơna pơ plơi Yêrusalem jai đĭ lu hloh dơ̆ng. Hmâo lu biă mă ƀing khua ngă yang ăt dưi gưt kơ tơlơi đaŏ mơ̆n. Hmâo sa tơlơi pơhiăp yom biă mă kâo hmâo čih glaĭ mơ̆ng sa čô anăn ñu Teresa Kanpusa. Ñu hiăp sa tơlơi hiăp yom tui anai. Kâo đŏk mơ̆ng tơlơi hiăp Yuan. Hãy nhớ điều này, tôi có thể làm điều bạn không thể làm, và bạn có thể làm điều tôi không thể làm. Ta hluh wĭt boh hiăp anai. Kâo dưi ngă bruă ih ƀu dưi ngă. Samơ̆ ih dưi ngă bruă kâo ƀu dưi ngă. Amăng sang Ơi Adai ƀing ta, Ơi Adai kiăng yua kâo laih rĭm čô ƀing ta. Ơi Adai kiăng ƀing ta sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn djru bruă amăng sang Ơi Adai. Sang Ơi Adai ƀing ta či prŏng tui. Hmâo sa čô tha sang yang, hmâo sa čô ding kơna Ơi Adai, hmâo sa čô ƀing đaŏ. Ñu hmâo tơlơi hiăp. Hmâo sa čô ƀing đaŏ, kâo ră kơ ƀing đaŏ anai. Ñu, Ơi Adai brơi ñu amăng tơlơi thâo Thái. Ră nao kơ lỗi chính tả, đương nhiên ta chuẩn hloh kơ pô pơkŏn ñu ƀu hmâo hrăm găn. Samơ̆ kâo ƀuh pô anai sa tơlơi rơngot biă mă yơh. Tơdang kâo hmâo pơtô hrup hăng Ama Luân ñu pơdah đĭ tơlơi hrăm ƀing ta hrup anai. Ñu čih ñu ƀu hmâo yâo thâo. Pô anŭn ƀu hmâo tơlơi luă gŭ. Phĭn rup hăng gửi brơi tin nhắn pô anai, pô anai, pô anai. Ƀuah kơ ayŏng adơi ƀing ta. Ta ngă bruă anŭn hiam bĕ. Ơi Adai brơi ƀing ta bruă ngă phara phara. Ta sa čô nai pơtô amăng sang hrăm, đương nhiên ta chuẩn hloh kơ chính tả. Bơ ayŏng adơi ƀing ta, ñu ƀu hmâo găn kơ tơlơi hrăm ôh. Ta ăt pap ñai brơi kơ ñu mơ̆n. Hmâo sa čô tha sang yang dơ̆ng, pơ-i pô ñu. Amăng sang Ơi Adai plơi mơi anai, kâo soh đôč ngă. Thĕng kâo tơnap pơ sang Ơi Adai dưi ngă. Tih ƀing tha sang yang tŏ tui kâo tih. Čơđai soh ƀu thâo ngă bruă hơget, bruă hơget ôh. Ta hmư̆ lu ƀing tơlơi anai. Laih anŭn lu ƀing ding kơna Ơi Adai ăt kar kaĭ mơ̆n. Ƀing rơbat hlâo coi thường ƀing rơbat tŏ tui. Gơmơi găn kơ gleh tơlơi tơnap anai hlâo adih. Gơmơi ƀu ngă ôh tui anŭn sang Ơi Adai dưi jing mơ̆n. Gih anŭn ƀu thâo ôh, tal blung, phrâo bruă đôč. Gơmơi anai, gơmơi anai. Anai yơh jing sa tơlơi rơngot amăng rĭm čô ƀing ta. Sang Ơi Adai ta pơmĭn thâo lăng. Tơdang akan prŏng anai, ñu phê bình, ñu chỉ trích kơ akan anet anai. Anet nao đơ ih đôč. Ih dưi ƀu ngă bruă prŏng kar kâo. Ih dưi lŏn ƀu Yôna. Ih lŏn đeng anet nao anai dŏ Việt Nam mơ̆ anŭn. Ih dưi ƀu luai tơ̆ng krah ia rơsĭ. Ia klăk, ia poh, laih anŭn ƀu ngă brơi ia kơtang dơ̆ng, ih dưi ƀu. Laih dơ̆ng akan anet ăt gŭ tơlơi pơrơgao dơ̆ng. Ih dưi lŏn mơ̆n, asar prăk anet amăng hlung ih. Ih thâo mơ̆n, tŭ mă sa boh wah ană mơnuih anet nao kiăng kơ wah ƀơi ƀơ̆ng ih, bah ih đôr anai. Mơ̆n ƀu. Samơ̆ tơdang akan prŏng hăng akan anet ñu hmâo tơlơi hiăp luă gŭ thâo djru nao rai či hiư̆m pă. Tơdang akan prŏng anai hiăp sa tơlơi hiăp khích lệ kơ akan anet anai. Ơ, kah anet. Ơi Adai yua ih đặc biệt biă mă yơh. Ih dưi tŭ brơi kơ ană mơnuih wah djơ̆ tơƀông ih. Dưi lĕ ih. Ơ, ƀu amuñ ôh, ruă ăl. Ih lun kơ asar prăk ƀơi ƀăng bai dơ̆ng ƀu amuñ ôh. Laih ih brơi kơ ană mơnuih wă amăng bai dơ̆ng. Tơdang kâo anai ƀu dưi ngă ôh. Kơđai glaĭ, akan anet kar kaĭ mơ̆n, tơdang ñu thâo hiăp luă gŭ hăng pơpŭ đĭ kơ akan prŏng. Ơ ayŏng. Tơlơi hmâo pơtô đôč hŏ. Ơ ayŏng akan prŏng. Ih ngă bruă ngă prŏng prin biă mă brơi kơ Ơi Adai. Tơdang Ơi Adai yua kâo kiăng kơ lun Yôna, kâo ƀu anăm ngă ôh. Tơdang Ơi Adai kiaŏ nao kâo, luai tui kơmpăn prŏng hrup anŭn, ƀu anăm ôh. Hlâo kơ nao tŏng krah ia sĭ, akan prŏng kĕ ƀơ̆ng kâo laih. Tơdang dua drơi akan ñu hmâo tơlơi hiăp, luă gŭ pơyom nao rai, či hiư̆m pă ƀơh. Ƀing ta thâo krăn. Akan prŏng ñu dưi lun Yôna. Samơ̆ akan prŏng anai ƀu thâo rong ôh Êli. Hlơi rong Êli ƀơh? Hlơi ba nao mơnơ̆ng ƀơ̆ng brơi kơ Êli? Čim ă. Čim ă dưi ba nao mơnơ̆ng ƀơ̆ng brơi kơ Êli, samơ̆ ƀu dưi lun ôh Yôna. Tơdang ta đŏk amăng črăn 4, hră Yôna črăn 4, črăn 7 dơ̆ng, ta hơdơr glaĭ. Hmâo hlăt, ană hlăt anŭn. Ană hlăt ñu dưi kĕ hĭ hrĕ tơmŭn. Samơ̆ hlăt anŭn dưi kĕ bĕ gai wah? Ƀu dưi ôh. Ơi Adai yua kơ sa boh pơtâo prŏng kiăng kơ bluh ia brơi kơ ană plơi pla Israel mơñum. Samơ̆ boh pơtâo prŏng anai ƀu dưi djai ôh Gôliat. Boh pơtâo anet Ơi Adai yua brơi Dawid glŏm djơ̆ akŏ Gôliat. Amăng hơdôm tơlơi kâo ră anai, ƀing ta hluh hiư̆m pă. Ơi Adai dưi yua brơi kâo laih rĭm čô ƀing ta. Ding kơna Ơi Adai rơbat hlâo. Tơlơi pap Ơi Adai brơi kơ ñu mă bruă, ăt luă gŭ mơ̆n kơ ƀing ding kơna tŏ tui. Ƀing ding kơna tŏ tui ăt kar kaĭ mơ̆n, anăm hiăp pơrơgao đơi ôh. Thế hệ gih anŭn lỗi thời ƀă. Gơmơi anai biă mơ̆ng chính quy. Gơmơi mơ̆ng tơlơi rơgơi gơmơi hloh kơ ƀing gih. Gih thâo ƀu ngă máy tính, gih thâo ƀu tơlơi anai adih. Hmâo ƀing ayŏng adơi ƀing ta hmâo tơlơi hiăp hrup anŭn. Wơ̆t dah ih hiư̆m pă, tơlơi thâo hluh ih hiư̆m pă, rĭm čô ta phara phara, Ơi Adai leng kơ kiăng kơ yua. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih amăng hră Bruă Mơnuă hăng tơlơi. Bruă prŏng hăng bruă anet tơdang ƀing ta thâo yua, thâo luă gŭ, thâo pơpŭ nao rai. Ta jing hĭ bruă prŏng hloh abih bang. Anai jing tơlơi pơhrăm ƀing ta amăng yăm mơguah anai. Rơkâo Ơi Adai djru kâo pô, djru kơ rĭm čô ƀing ta, nanao kiăng kơ ƀing ta thâo luă gŭ, thâo pơyom tơdruă ƀing ta. Ơi Adai kiăng ƀing ta. Ơi Adai kiăng kơ jao bruă pô anai, bruă anet, pô anai, bruă prŏng biă, pô anai, bruă prŏng. Abih bang kiăng kơ thâo pơpŭ pơyom nao rai. Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam abih bang ƀing ta. Amen. Bơni Ơi Adai hmâo djru bah jơlah ding kơna Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Laih anŭn čang tơlơi pơhiăp tui kơđŏm amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Rĭm mơnit mông ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang. Kâo kơ tha sang yang ơi Khư, laih iâu laĭ tui hăng tơlơi pơhiăp. Ƀing ta hrŏm hơbĭt mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, ƀing ta hmâo hrăm laih mơ̆ng boh pơhiăp Ơi Adai. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai, jing Yang hăng ƀuh thâo tơlơi pơmĭn hăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi. Bơni kơ Ih, haleluya, guah anai Ih pha brơi kơ gơmơi hmâo tơlơi pơjơnum. Ơ Khua Yang ah, mông anai, mông gơmơi hmư̆ boh pơhiăp, hrăm boh pơhiăp Ih găn mơ̆ng ding kơna Ih, Ama Daniel. Hmâo djru laih anŭn pơblang brơi rĭm čô gơmơi boh pơhiăp Ih amăng dua sŏp hră. Hră Yôna, laih anŭn hră Mathiơ. Anŭn jing akŏ gơmơi hrăm, hrăm yơh kơ dua drơi akan. Mrô sa akan prŏng, mrô dua akan anet. Akan prŏng, akan anet, jing bruă Ih yua čang kơ djru kơ bruă gơmơi. Ơ Khua Yang ah, gơmơi hrăm mrô sa akan prŏng. Ih yua, Ih pap brơi jing sa drơi akan prŏng anai či djru kơ bruă Ih. Čang kơ tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang mơnuih thâo. Čang kơ tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang kơ mơnuih hmư̆. Ih yua ding kơna Ih Yôna. Ih pơkiaŏ nao čang kơ pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih pơ plơi Niniu. Samơ̆ ñu hơngah, ñu đuaĭ đĭ plơi pơkŏn, samơ̆ Ih ngă bĕ hĭ tơlơi truh. Ia rơsĭ pah pŭng rơbŭ kơthel, laih anŭn ñu kơtơ̆ amăng ia, laih anŭn krăm. Ih brơi pioh sa boh akan, sa drơi akan prŏng anŭn, lun hĭ ñu amăng lung klâo hrơi klâo mlam. Tơl Ih yua akan anŭn ba ñu pơ lŏn thu. Ñu hơdơ̆k, ñu hơblŏk, ñu hơư, ñu thâo glaĭ tơlơi khăp Ih. Ñu thâo glaĭ tơlơi pap Ih prŏng. Tơl ñu pơjơ̆ng hĭ abih bang bruă Ih jao. Ơ Ama ah, guah anai gơmơi hrăm tơlơi dưi mơyang Ih prŏng biă mă. Ih dưi ngă djŏp mơta tơlơi. Ơ Khua Yang ah, tơl kơ Ih brơi tơlơi dưi mơyang Ih dưi ngă brơi hĭ abih bang bruă Ih dăp dum pap brơi dưi pơjơ̆ng hĭ. Tơl kơ hmâo tơlơi tŭ yua ba glaĭ plơi Niniu. Thâo hluh, thâo ƀuh tơlơi hiam klă. Yua kơ plơi Niniu jing plơi sat ƀai. Soh sat prŏng tang biă mă. Tơl kơ gơñu thâo hluh, thâo krăn tơlơi hiam klă. Wơ̆t kơ ană plơi pla hăng pơtao ñu mơ̆n. Tơl ba glaĭ tơlơi tŭ yua kơ tơlơi anŭn. Kơ kaĭ mơ̆n gơmơi hrăm jing kơ sa drơi akan anet. Akan anet ñu dưi ngă bruă prŏng mơ̆n. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, dưi djru brơi jing kơ ding kơna Ih. Ƀu hmâo jên kăk, ƀu hmâo prăk mah ôh, dưi tuh jia kơ rơnŭk anai, tuh jia kơ laih anŭn kơnuk kơna. Tơl Ih yua laih, tơlơi dưi mơyang Ih pơkiaŏ nao ơi Pêtrôs nao wah akan amăng ia rơsĭ. Dưi djơ̆ akan, laih amăng akan anŭn či hmâo prăk. Prăk anŭn dưi hmâo tơlơi tuh jia. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, anŭn jing sa bruă prŏng mơ̆n. Gơmơi dŏ lŏn tơnah. Ama ah, gơmơi aka ƀuh djơ̆ ôh tơlơi anai. Samơ̆ ơ Ama, gơmơi ƀuh amăng hră tơlơi pơhiăp Ih. Ih dưi ngă tơlơi dưi mơyang Ih, gơmơi kơtuă hăng hling hlang biă mă. Ơ Khua Yang, tơlơi anai čang rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi hơĭn, rơp tưh pran jua tơlơi đaŏ gơmơi, đaŏ kơ Ih hmâo tơlơi dưi mơyang, abih bang bruă Ih ngă dưi thâo soh sel. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, gơmơi hrăm amăng dua drơi akan anai, wơ̆t dah akan prŏng, wơ̆t dah akan anet. Hrăm brơi kơ rĭm čô gơmơi, anŭn jing bruă Ih prăp pre, dưi pơdơ̆ng đĭ, dưi pơjing đĭ bruă Ih amăng lŏn tơnah. Amăng anŭn hmâo kâo wơ̆t abih bang rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kâo abih bang ƀing djru đaŏ Ih. Gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih. Ih dưi yua mơ̆n kâo gơmơi bruă prŏng, bruă anet. Ih dưi yua mơ̆n gơmơi dưi ngă dŏ pă tơlơi thâo thăi gơmơi. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, yua kơ abih bang rĭm čô gơmơi jing sa drơi jăn amăng Ih. Amăng sa drơi jăn ñu hmâo lu črăn. Rĭm črăn ñu bruă phara phara. Rơkâo tơm dih, gơmơi hrăm laih boh pơhiăp Ih. Gơmơi jing sa drơi jăn amăng Ih. Hrơi anai kar kaĭ mơ̆n kâo rĭm čô gơmơi hrăm mơ̆ng dua drơi akan tui yua bruă phara phara. Wơ̆t kơ čim ak kar kaĭ mơ̆n, ñu jing sa drơi čim laih ƀu rup ƀu rap ôh, samơ̆ Ih yua ñu dưi ba brơi tơlơi hơdip kơ ding kơna Ih, pô laĭ lui hlâo Êli. Ama ah, bơni hơơč Ih biă mă, haleluya. Mơguah anai, hơdôm tơlơi gơmơi hrăm, gơmơi hmư̆, čang rơmang boh pơhiăp anai, djru kơ rĭm čô gơmơi. Anăm gơmơi ƀuah hăng pô anai grê dih ôh. Gơmơi laĭ kơ pô anai hăng grê dih ôh. Brơi gơmơi lăng glaĭ rĭm čô gơmơi pô. Ih yua gơmơi tui hăng bruă Ih. Đa bruă anet, đa bruă prŏng. Đa pơtô, đa čuă ngui, laih đa kơ iâu laĭ. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, abih bang tơlơi anŭn anăm gơmơi laĭ ôh pô anai grê dih. Brơi gơmơi thâo krăn tơlơi anai, bruă Ih prăp pre gơmơi phara phara. Ama mơ̆ng anai, kâo bơni hơơč Ih, abih bang dôm tơlơi gơmơi hmư̆, gơmơi hrăm tŭ mơguah anai. Ih kơđŏm mơ̆ pran jua kâo gơmơi mơ̆ng hrơi anai gah anăp, čang gơmơi thâo luă gŭ pơpŭ kơ tơdruă gơmơi. Bơni hơơč Ih mơ̆ng anai, tơlơi dôm tơlơi rơkâo iâu laĭ anai ƀơi tơngan Ih. Gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua iâu laĭ hăng anăn Ih, Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Dŏ sa bruă dơ̆ng, laih ƀing ta mă tơlơi pơyơr. Tơlơi pơyơr anai kiăng kơ dưi djru brơi anih plei Ngai Ngŏ. Yua kơ sang ñu hrup hăng, tơdah ta nao jơnum đah rơi ñu ƀu sŭk ôh. Iă ñu khoảng dŏ, akŏ ñu dŏ lua anai đôč, dŭt ñu. Laih anŭn ăt tơ kơčĕp mơ̆n, laih anŭn ƀu tôm nôm kơ abih bang ƀing djru pơ anŭn dŏ ôh. Tơlơi čang rơmang rĭm čô ƀing ta, ƀing đaŏ ƀing ta, sa tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt, amăng tơlơi pơyơr, djru nao pơ anih ƀơi sang hrup hăng plei Ngai Ngŏ. Kâo kơ tha sang yang plei, mă tơlơi pơyơr. Ơi Lược, Ama Lương, Ama Ham, Ama Thị Ân, Ama Nik, Ama Duyên, mă tơlơi pơyơr. Tơlơi iâu laĭ tui hăng tơlơi pơyơr kâo kơ ơi Mi Čun. Ta lăp amăng tơlơi adoh mrô 132. Ƀing ta adoh laih dŏ kơ ñu wơ̆t glaĭ pơ anai, ƀing ta čih. Ơ Khua Yang gơ̆ yơh, ƀuh kơ Ih. Pran tha sang yang, ơi Mi Čun, anai pơanăp anai pơyơr đĭ, jing kăk kơ Ơi Adai. Ơ Ama Khua Yang Ơi Adai, gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin. Ih hmâo djru ƀing ană bă Ih mơnit mông yom pơphan ƀing anai gơmơi ngă sa bruă yom. Ơ Khua Yang, jing gơmơi mă gơnam tơlơi gum gŏp tŏng krah ƀing ană bă Ih, tui hăng gơmơi hmâo pơthâo laih hlâo. Ơ Khua Yang, gơnam anai jing gơnam gơmơi čang kơ djru nao anih gah Ia Hrông dih. Ơ Khua Yang, laih anŭn djru gum gŏp hrŏm hơbĭt kơ sang jưh ding kơna Ih, ñu ka tum hlom bom ôh, laih sang ană sơi, laih sang ơi, čŏk glai čŏk glo ka hmâo ôh. Laih anŭn sang Adai Breng ƀing ană bă Ih hmâo djru hrŏm čang rơmang Ih tuh tơlơi mơyun hiam glaĭ kơ abih bang ƀing ană bă Ih mơguah anai. Hmâo plĕ ƀơi kơdŭng ayŏng adơi, hmâo năm čô hmâo mă ƀơi mông anai Khua Yang. Bruă anai jing bruă yom pơphan čang kơ djru pơdơ̆ng pơjing đĭ kơ sang Ih anih gah Ia Hrông Ia Ƀa dih, ơ Khua Yang. Mông anai kâo jao pơyơr bơni Ih, iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai, blung hlâo pŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, bơni kơ rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi pơjơnum amăng guah anai hmâo giŏng. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha brơi tơlơi pơhiăp, ƀing tơpul adoh, laih ƀing tha sang yang, laih ƀing gơ̆ gong bruă, laih pô trang rup, laih bơni kơ Ơi Adai hmâo wai lăng ƀing ta amăng guah anai. Tơlơi pơjơnum ƀing ta hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ Khua Yang pơtô. Giŏng anŭn ta adoh Haleluya. Adoh Haleluya giŏng, laih pơtô jao mă Daniel đĭ pơ anăp pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng tơlơi dơ̆ng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ anăn yom pơphan Ih, ơ Ama. Ih hmâo pha brơi mông mơnit yom gơmơi nao pơ anăp Ih, kơkuh pơpŭ Ih. Ih hmâo pha brơi rĭm čô ƀing gơmơi mă mơ̆ng mŭt dră truh kơ đŭt dră anai tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua Ih. Mông anai gơmơi čuh dră. Rĭm čô ƀing gơmơi či ba glaĭ anih anŏ sang anŏ gơmơi pô. Ih tuh tơlơi mơyun hiam brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n amăng hrơi anai, amăng abih bang hơdră tŏ tui sang Ơi Adai Ih hmâo prăp pre laih. Amăng anŭn hmâo pôl ƀing čơđai, ƀing hrăk klah, hrăk ai, ƀing tha. Hơget ñu hmâo prăp pre, Ih mơ̆n thim pran tang, dŏ hrŏm, pha tơlơi mơyun kơ abih bang gơñu. Jao tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng tơngan tơlơi mơyang Ih dŏ hrŏm. Ană iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ta hmâo tơlơi pơtă, pơtă ri.